KCFM 94.1 enka yomugusi bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igo fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyege yunga mone chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende menge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino una botambe inkaninka KCFM nero enka yomugusi. KCFM 94.1 enka yomugusi bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igo fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyege yunga mone chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende menge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino una botambe inkaninka KCFM nero enka yomugusi. Iruborito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwa asore na KCFM. Imanye ari iruborito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwa asore na KCFM. Imanye ari iruborito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwa asore na KCFM. Imanye ari Alright, abara kabisa mwacho mutari daga chabu tukirana 25 na muguru yense ya moya bono mwambie chinsa ni ya Afrika ya mocha na bono botambe ni nkayo mugusikisi ya farm station ya orege na soko seme ukomanya nabo igoko kya ne biro bono ne bangire bo ikira no mwacho mutagari gokomanya ya ile chinguru monasa magazeti yeli tukoliyo ogatano narimo omwaka gwechiri 2022 ekero bono ntete gochaka ne gazeti ya The Daily Nation. As a headline ni gazeti ya The Daily Nation omwacho mutagari as a headline igegotebanga in 100 days amatuko asamatuko emiyemo ninki oliorachiko iroburayi bwense ya Kenya arachigokora aiga igongo kwanira Raila Odinga nabo igo Deputy President Daktari William Ruto ikigara ruete bindo bibago chigokora aiga sepechi ntangani asamatuko emiyemo aliye barachiko kore mirimo asonde bwensi oliorachikoira ekirogekyo mochando ndi bwensi otayo. Asesemo ya Raila Odinga era gotebanga na chigotema sana kwa kinga egekosi ya KDF n'abanyanyimbo bonsi mbachi goshugulikira obuya senchera ya bene ekero William Ruto agotebanga ere nigo arachigutumeka gishiringi angeji bilioni ya 50 kwa kinga bali batavuga ati besa ngochibale gochinyora na gokora no nyine biasara bikebike ase enchera enkerenuke at the same time Raila Odinga agotebanga ase nkero kende chifamily chiria chitari kwenyara mbachi konyora shiringi chilifu isano nemo kera umutienyi ase Daktari William Ruto agotebanga ere nigo arachikwana kinga
abasubati nkonyora bale amabaga mange ase serikali yaye gati yechira chinyinge chiri abanyareko bako bagukwana gaiga no chibekira se pechi ntangani gazeti ya The Daily Nation lakini yakorokuligereria epechi ya 12 ne pechi 13 ya gazeti ya The Daily Nation ebwatumugano yo asobo imemono kogenda subwa ngumono ase pechi ya kabere gazeti ya The Daily Nation umwancho motegereri aiga roboti ndoro igoro iyo omonianchokyo yomo kurwa igense ya Kenya uyo chete konianchoka ase chimbero chepara imeyense ya Mexico lakini akabwatwa na kubekwechera ase ogukagirwa gutwara amamocho ayo arenge yoko bwata abana na kubabisa gati ya banda abangi baliye babwatetwa mwana barabwo ekerobono efamilia yaye ekolera na kurwa ekero gucha serikali gosona na email yoko mokonya muni anchokyo yo gosiborwa na koira na aiga Kenya ase epechi egiye ya kabere omugwaziri bw'obulendi bwaime omuske Dr. Fred Matiang'i nigo arure nigo aragire kiara uchiya ase abanyanyimbo balia batari gokoremera mu boronge anene mono chinsemo chiria chinsemo chirichia Ongata Rongai imeye county ya Kajiado ase bono atebetenga abanyanyimbo mbale bachenchigwe na gutuma baaroro ase nginchoko na kinga emeremo ngokorwere boronge mu chandonde bwensi otayo ase epechi ya gatatu ya gazeti ya The Daily Nation oroboti ndoro umwancho motegereri igoronga ngaki abasani gose omogendi bwe tuktuk chinsemo chirichi ya Kasarani anyarete koba kubwatwa na goitwa n'abantu batamanyekaini ekere serikali egenderete gukora obutuki bwa bene ase epechi ya kane gazeti ya The Daily Nation nibwa toroboti ngaki omokonyi b'umurayi wense ya Kenya muske Dr. William Ruto atebire nga opinion polls chikorwe gwanechi company ao kero kende goteba nga azimio la umoja wa Kenya coalition party nere tangaine igatebire nga ebyo nebintu bosa na kero kendere igara chikuire chikurechi ase entunda entangani yani round 1 somoroboti ura sepechi ya kane gazeti ya The Daily Nation kuriya sepechi ya gatano gazeti ya The Daily Nation nebwa toroboti igaiga ngangaki umurai huo bwa azimio la umoja wa Kenya coalition party Raila Odinga bono abalierere chira cyo chia kobakonya konyora mache asobonge abamenyi bechinsemo chiri cha ukambani elinekera ko tetaro ya yororo omoske Raila Odinga roboti oruna bokoronyara sepechi ya gatano gazeti ya The Daily Nation na sepechi ya gatano ni gazeti ya The Daily Nation ni boto roboti nga kibono murai kema kia Wiper muske Stephen Kalonzo Musyoka bono eso kirina kumwegerera oyo korigyo bo governor me county ya Mombasa gwetere tikiti ya Wiper manyakari na Mike Mbuvi Songo elinde achi koti wako genderera korigia ekeroge kyo imeye county ya Mombasa asepechi ya gatano kabiri gazeti ya The Daily Nation ni boto roboti nganga kibono aba menyi babere kurwa se county ya Machakos beso kirie na kerokende kuri ira guche gutenna bosio bweke umbe ya IEBC gwetera a commission yaye elia ekonengia ebina biri bikoirwa sere elio goche kwane kinga gwa vinya ndeti oyiro mu Rwanda bwekero kyo governor me county ya Machakos taligo chikurwandire kero geki asekeri bagotebanga masakara ya tali maikirano somoroboti rwa sepechi ya gatano kabire gazeti ya The Daily Nation at the same time asepechi ni bwato roboti goro yobo tutukano bugenda kumubwata yokoriye kero kyo governor me county ya Nairobi nabo igo oreo mo senator obono bwe county yo moske Johnston Sakaja nabo osomo roboti oruo asegotebekananga kero kenenere na graduate kurwa se university ya Nairobi ase akorete ogosoma koriyo gokurunga actuarial science nabo kwemanyo mwacho motegerero roboti rwa sepechi ya gatano kabiri gazeti ya The Daily Nation ase epechi ya gatano katatu gazeti ya The Daily Nation ni boto roboti gaiga nganga kibono abakori biasara kero kende bebangire na ekerobono chichiro chigo chikoigorwa nene mono ase chinsemo chirichia Limuru ime ye county ya Nairobi nkiko sekenderete kena bokwe manya sepechi ya gatano katatu gazeti ya The Daily Nation roboti ndero asepechi 10 ye gazeti ya The Daily Nation rogo kwana igoronga ngaki
abamanyi bali bamangana ya obochenu bono bayiganiria serikali na ende gwetere wizara ya obochenu koirania chi mask nabo igo komenta amachiko na kwaena kinga chichancho ngoro gukira sobonga singincho gotebekana koirana kwebinyinyi bya COVID-19 bikoreta uburwaire bwa corona. Umwancho mwategereri akerokorigereria epechi ya 12 gwe epechi ya 13 no roboti rina kumanyanga Raila Odinga na William Ruto bagukwanera nga inki barachi gukora onyoyo mo buguchikoba president yense ya Kenya kitariki kianda cy'umutinyi ogatano gatata sobochori bwo mwakoyo. Ekero tokorigereria asamangana ase epechi osakorigereria epechi ya ekero epechi ya gose ase pull out ya katikati ya gazeti ya The Daily Nation ngokwanera mangana parenting ngokwanera parenting buna ngaki obwende ko muibori boronge na ndendo chega igo amangana yobwanja na kwanere ngaki obwanja ni bogo chaka abantu ngaki bakoigwana na kero kende experience yabande ngaki bakinire goika gutwara chi family chingi na bokorigereria ase pull out ya gazeti ya The Daily Nation. Goskabosia samangana ye chi county mwacho motegereria sepeche merongevere na yemo igabono igokwanere gore ye county ya Siaya ase abarwanere bekero kyobo governor gose namba ya abarwanere bekero kyobo governor ya iranire nse goika babere abona batigere bakorwanere kero kyobo governor me county ya Siaya no senator bwe county iyo omoske James Orengo nabo igo hoyo kabero mubunge bwe constituency ya Rarieda Moroke Nicholas Gumbo nabo barachiko gorweke amage korkwanga United Democratic Movement abona barachiko rigekero kyobo governor imeye county ya Siaya ngorachiko bwa tariki kianda na cyo kirachiko dotebi cy'umutinyo 8 omwakoyo. Korigereria ase epechi ya Karenge epechi yemerongevere naibere igandoche abalemi bono nigo babaragire kiara igo abalemi nigo baragire kiara abo bisa bwe gotebekana batari gukora imirimo ya boboronge yagerire nga batari konyora obwoyo buna eganeirie onoro boturire kurwa se county ya Uasin Gishu umwancho motegele sencho yoko enda bwango oroboti ndole ga kurwa sense ya gosekuri secha maiko Russia bunegenderete konye kokorobo saga nibwa yemeyense ya Ukraine egento kiale turumo chando asinsengi mekiagere bintombire bikorwaroro gose bikuru meyense ya Russia neli ya Ukraine bono bitanyare korwaroro asengi nchichi buraburu echo kigenderete asensemeyo omugano kwemanya sepeche merongevere na isano nemo egazeti ya The Daily Nation. Korigereria ase chigosoli na bagosoli agagegesero gichigosoli na bagosolia mangana takwanire amange kiagera ngade Jacob Bongeri gose stesi miruko yo mabana chikotoleterega serekio to manya sobo imemono aiga egento bakwanirete coach ye team ya Kenya Police buna ya kole mirimi ya na kwanekinga Kenya Police nkubu abale egosori yabo yo moerio kereke minano gya Kenya Premier League gya ikera omoerio na ase epechi ya maiga ye gazeti ya The Daily Nation ase epechi ya maiga ye gazeti ya The Daily Nation nebwate oroboti oroikiranu igoronga gichi county chigo chikobagerwa chibesa ase chi county ya Ngeisano chigo tebekana kwa chibesa chinyinge sana bona county ya Baringo igego chikonyara shilingi billionaire mo chinuktaibere ekero county ya Garissa ego chikonyara shilingi billionaire mo chinukta isano nemo county ya Kwale ego chikonyara shilingi billionaire mo chinukta isano naibere ekerondo chega iga county ya Narok ego chikonyora shilingi billionaire mo chinukta nye county ya Samburu chikonyora chi billion gose shilingi billionaire mo chinukta ibere kerongo ya county ya Kisii igera chikonyora shilingi chi million chilifu chi mibere na mirongo itano na itatu na isano chinukta isato ekere county ya Nyamira era chikonyora shilingi chi million chi misato na ikomina isano na isato chinukta nye county ya Nairobi igera chikonyora shilingi chi milioni chi misano na mirongebere na isano na emo enukteyemo
umwacho mutegere kine kibera kirachi commentwa ase umwaka bwe chiri bube na 22 chiri bube na 23 kubwatakana n'eki count buna kigo kigokora emirimo. At the same time what about indoro kurwa se epechi ya maiga gazeti ya The Daily Nation nganga ki amafuta ye kigali nalia yo gotume kanka ko kwa kerosene amentire ligori ase shiringi kianda inyoranga bono petrol igera chiko shiringi 150 na kianda chinukta ngeisano na ibere ekero diesel era chi kugurwa shiringi 140 nabo igo alia yetaya achikura shiringi 125 nabire kubwatekananga town kiore kegera magoria yagakwenda ga gufari asichi town na yokurwa ase gazeti ya The Daily Nation mwacho motegereri kero ndagete kwebanga boikerano gokomanyia alia ile chinguru mono kurwa ase gazeti ya Taifa Leo. Ase headline mwacho mutegerera ase headline ya gazeti ya Taifa Leo Raila afufua Kalonzo. Raila afufua Kalonzo. Aigaba gukonera ngangaki umurai weke makia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka acha akire konyora chinguru no moese ase orongororira ukambani nyuma yo kuira ni bosani bwaye boikerano na Raila Odinga bone gotebekananga Muske Stephen Kalonzo Musyoka ochakire gwanchwa ase chinsemo chonsi chia ukambani egento bagotebanga kerokende kirachi gutinyo bomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya. Raila Odinga nigo amerere tamate chikura wetane chi milioni ibere chirogongororia gose wensemeli ya ukambani asebone gotebekananga Raila Odinga igo agenderete kubeke kambi wakongu kwane kinga chikule chungu chialego chibeka asige kabwe kemo ekyukire Azimio la Umoja wa Kenya. Roboti rundo ile chungu mwana sepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo. Kurigeria ase epechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo mbali na roboti uruna kumanyinga Kalonzo agenderete kwirania obwamate bwa yobu yana Raila Odinga roboti ndore gaiga ase umurwanereria gwekirego kibo president aiga Kenya gwetera ekiama gikuru kwa Roots Party muroke Professor George Wajakoya nere atebire nganga kiago chikore mirimo ya MNC ya Kenya onye gago chikoy guri bageri tare 9 mwezi wa 8 igatebire ngere na mbeyemo igago chigwanchira enyasore gusime kwa aiga Kenya eliuko yawo nigo chinse chesiko. Number 2 nigo arachigwanchira obutugi bwe chingiti gete echo na chiro kirachi ekoreta enibo igabotebanga inse yo mwako yomo igo erera chikonyara gukura pi lideni liense ya Kenya gochia chinse chiri chesiko ekera botebanga enya sore egunie yemo igeko ni wa shiringi $1 chi milioni 3 gweta ni milioni 3 chi chekero go convert ni chibesi ya Kenya chiko bachinyinge chira chigukora lideni liense ya Kenya asobwango. Anyway ayo naye a Professor George Wajakoya naende by the way gasomete chi university chinyinge sana naende no momenyi bwense ya Bongereza na boigo America abo somo roboti rasipichi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo asipichi ya kabiri boigo roboti ndoro unabono abataalamu ose abamanyi bali bamangana yobo chenu batebire nga corona yarokanire kwirana nande igo amachiko na chigutingigwa na kwene kigwanga chimaski ngobe kuchire chichancho gokorwa na boiga abantu gwesibia amacha goitekane sabuni nyinge nindo chega Professor Hama Rogo unanere na hali gaiga akokwana igoro yengane iyo ekero korigerie pechi ya gatatu ya gazeti ya Taifa Leo ne wato roboti gaiga sepechi ya gatatu igoro ngaki omorai weke amakia UDA boigo korao bwa Kenya Kwanza Daktari William Samoei Arap Ruto abangete etaro yaye ime yorogongorwa gusi nyuma ya Raila Odinga gokole etaro yaye asichinsemo chicha South Mogrango Nyamarambe amona etago William Ruto igekotebekananga etaro yaye gera chigo chakakorwa ase turatebe nkayaye omo waziri w'obulendi bwaime moroke Daktari Fred Matiang'i igongo kwanera constituency ya Borabu county ya Nyamira no etaro ya yego chigo chakera na inde igarache lituko lya rero Jumatano na ankyo aramisi na lyarabe asorgongoro ruagusi. At the same time omusubati yo mona gendete kurigigwa
asogo tamane gali yo mwanchoye no roboti boy gorukwanira sepechi ya gazeti ya Taifa Leo. Sepechi ya gazeti ya Taifa Leo umwancho mutegereri ne wato roboti gaiga oroikeranu na ki omokonyi bumo na chibi no monena iga Kenya umusubati Philomena Mwilu aragire kiara okomentekana kwa mangana yogukurura abana roboti ndukwanira senchiri nkiranu gaiga sepechi ya gazeti ya Taifa Leo na abalemi nigo batebirenga okorugwa kwa moyo nigo okorugwa asenchire tali endonge ebwato gwanchereria gete eburukaine no bukurumi na seki epeche ya kane gazeti ya Taifa Leo egokwera roboti ru asenchira yobo ikiranu. At the same time asepechi ya gatano ya gazeti ya Taifa Leo nebwate roboti ru ikiranu igoro ye county ya Homa Bay ekenye egotebekananga esigi kanene nene nige era chikoine kigo gusekageriro chikoine kigwa asobo chori bo mwaka oyo anene mona asekerego kibo governor ase county eyo ya Homa Bay asebono bamulikerete abarwaniriri batatu bamulikita abarwaniriri batatu abo babo chikoriye kero kibo governor imeye county ya Homa Bay. Number 1 bamulikerete umusubati Gladys Wanga uyu bwate myaka 40 yomo ugo chikoriye bo governor imeye county ya Homa Bay wetera etigiti yeke amagia ODM bagakwonera uyo kabere umugabana bwe county ya Nairobi kusoyo beto umugabana umutangani me county ya Nairobi muko Moroke Evans Kidero yobwate myaka 50 nomo ne 5 gwetera etigiti ya independent ereni gago chikoriye kero kigwe buno murwaniriri bene nabo igo mbamukwanerete omoske Charles Mark Rabur oyo okoriye obo governor me county ya Homa Bay wetere tigiti ya UDA bono nigo botenge kenyanganyire kyo nigo kira chikoba egetindi ajabu sekero kibo senator mbakwanerete Moses Kajwang korwa ODM bagakwanera Thomas Ochieng Ochanga korwa KANU nabo igo Evelyn Atieno korwa DAPK Kenneth Kambona Oyugi buna omurwaneria obene nabo igo Beatrice Achieng wasonga kurwa eke ama kia wiper samangana yobo women rep bakwana to Muswati Choice Osogo kurwa ODM Mary Ojode wa DAP Kenya bagakwanira Morini Atieno Marucha kurwa abuno murwanerio bene nabo igo Melda Auma Arangili kurwa UDA boigo naro Rose Kiserem kurwa PDU nabo igo Tabitha Nyandiek korwa buno gosebu no murwanerio bene nabo igo Esther Oweno ne buno murwanerio obene na ninga denero korwekana kobomoke asaba rwanerio abo sero boto no rase picha katani gazeti ya Taifa Leo rukwanire asobo imemono ase epechi ya karenga epechi ya gatano na gatatu ya gazeti ya Taifa Leo roboti ndoro korwa chinse chisko igoronga ngaki chiburaburu cyategete imeyense ya Tanzania chisemo kiri cya Loliondo wajomo tegerete metiko senyorete Loliondo asumugaka olikoro kwa Ambilikile Mwasabire ali maarufu babu oyo olikorwa amariogo na bateyo ntonga igobago chikobwena marwaire ao bono esigi atekera nseme yo ase abana inchi gose abamenyi benseme yo batamire go cyaiga Kenya asinge nchiyo konyora obugwenia ase epechi 10 nibwate amachibu yeli sakararie igoro amatemwa KCPE nabo igo nibwate amachibu yeli sakara liria sirisakara liria social studies liria igoro nabo igo ege Swahili nabo igo ase epechi 13 ya gazeti ya Taifa Leo ngokwanirere igoro yobosemia asensemeri yoboremi nindo chega igabaremi buna bagokora obotugi na kerokende buna ora tumeke chisemi chokobeka bimeri enasiri asenge njokerokende yokonia na gosimeka bono gaiga basubati mbara babiri bagokora byasale byokobeke echi bimeri chinasiri na konia nandi bibarete byasana the same time nare gaiga nero romonia bwicindagera chitugo nabo okomo manyaga igo musubati Teresia Gadi
Bosomo suwa Teresia gati okoni echindagira chietugo kabisa na nabwate tingando jega igagosia abako basalie chenge ngaini sana bono iga asepechi 15 narimo mbakwanirete ga igoro ye machine enyekegima iyo egokonya ekorosia oboke mungwana nayo ga iga okoro kwa Paul Kyalo wose Paul Chalo nabago kumanyia ngangaki oranyare kwa gokorosia oboke bwa wasinchira ya bene kegima at the same time mungwana nayo ga iga nere akoro kwa Atif Hadi nabo abo kwigeringa ngakiyokorosia chi brush chia maino naturally banyakorosia ganto nayo gosora nyumba nayo gonga kiora nyara ko bakotuka chingo kona konyora amagena asega serugi chigo sori nabo gosoria bagokwanera omo gosoria okorokwa Derek Otanga bwe timu ya Kenya Commercial Bank buna anyora egekoro tokeria kirigena ria mabera yani gold golden boot nara ya kwanere gaiga ase epechi ya maiga gazeti ya Taifa Leo wakwanelete timu ya France una yasoge tikukurwa seke minano kia UEFA Nations League ne timu ya Croatia asoko baikolego oli ya masirige na liesagero ase gosoli ya ase gosoli iyo ya gosoli wali tuko li Jumatatu botuko ayo mana yanda mangano chiko ya nyolekero ra umerane nege kosi kigesero gichi gosoli nabo gosoli ginkayo mugusikisi FM gokwanera Jacob Ongeri na Stacy Miruka umwacho motagarari right away tigatogende ase Dondo tuingie kwa Dondo tuingie kwa Dondo leo tunaingia wapi? Leo tunaingia wapi kwa Dondo? Okay. Leo tunaingia Transmara Narok. Hapo ndo tunaingia. Umusacho yo by the way nanyo mete abwato mukungu muyasana umukungu muyakieni bancha inebu yabona butambe na basacha bari bakonyora gesyo banyora bakungu baya babanchete na barabasani babo ndate bangalenda abandi kibakale lakini mbale babwate gesyo bakonyora bakungu abayana bakungu mbale babwate gesyo bakonyora basacha baya woro umusacho yakanyora umukungu muya umwanchete ende bancha inebu bagachake sabali yabo yobwanchani kerabachake sabali yabo yobwanchani bakanyomana kerabanyomana bakamenya somo cyo Transmara asengaki yemetienyi ene etano iga musacho yo agachabono akachaka koba umunywa amarwa kerachaka koba umunywa amarwa akabaga akunywa kagochanka kanyorire nabwo atemeremo yare gokora yare ko mwaka nibo kaya iga isaine akolendere family yae nero ranyora kandi iga agwakerwe mbeo skali idukerimo ekara somo bogani gosase nyomba yo kwego kya kunya gusiba chichuba kya yibere isato agacha kaumira na no musubati ndoyo more gokora emiremo ase nyomba yo kwego kya una basubati bagokora emiremo ase nyomba yo kwego kya bamanyete kogeni abantu buya akamogeni buya umusacho yakagokigwa bagachaka chinkwana cyo kumanya nangaye unatoka wapi unaitwa nani bla bla mingi finally bagakora gochenja ni kinamba bosani bwabo bagachakira abo baganchana bono umusacho okago cyari gikaba bakumirana umusubati oyure mokomo sacho yo olenka imeyo mu cyo Transmara agacha akanyora obobisi kamonyererwa no musacho nakabwate umuswati ondasigite muswati bono litukelimo akaganyo musacho yagakale gocha nabegete bintu byaye bike agotera gocha ngambono ngocha na ikira ngokwanaga akaigorerumbu yagaswa nyomba keraigo ya agasonya nyomba aganchirwa karara buya lakini ndagira tairi yaro akarara
mambi akaboka agacomplain gakinchara yandire sano mwanchi gakinkoba niwete gaiga marama nene nkori aramake tebe ngenchara ndiete boneri omwana otirire chire kegima mongeno yakamotebi morugio yakamotebi nga ono naye musacho isaine tokwenda mukungu ori mwana ngenera kurugire yakoendagera musacho rio kubwata chinderunga kai ya ye kiekagonte byo gose musacho ria karekana kogechigwa akagechiguri tukelirigima taragereti ritukuri kubwati rigima taragereti nyora gara irenchara agakagera ngekero kendo gotaragera kwaye musuba mukungu yango chere ko mubolinga inkyutari kuragere renchara tiri goita mukungu ita ko muboli akuburuga baragera no mwana no yamo babwate bakamareti onkwana lino arabwa botane takirete ekamogeta enchara iri arusetie keongo igoro ozaja akagararika akaburuga akabwaka gojaria agateba gatata enchara base kongita ngomuzubati omboli ona karagera karaba chingururaria kwenda kuboli mukungu ngore kogoteya mangana ari lakini mangana ari yo gotebetine kenare na atigire pinonga bire wancho motegereri kwara jakobo musubati oli yango mwabera kwali abazaje echoke nabasubati naini teyonya gotebigwa mangana igo kunya gotebigwa mangana ovyo iga basaje echoke esimbubire tiyankorera kumwacho motegereri seri tukoria rero nchebura botambe ngoro kwa duo manyakirogo nakoletera gazeti aya ile chingoro na gazeti ya Taifa Leo nabo kwenyorera wimanya yo manayanda manga sinchira yo boikiranu at the same time gazeti ya The Daily Nation oyenyore wimanye ayo manayanda manga sinchira yo boikiranu nabo tuvuga ati mitandao yonsi ya social media Kisi FM 94.1 na semelia Facebook Kisi FM 94.1 na semelia YouTube oko like wa subscribe wa share tukina sobuamo asinchira ya bene kegima semelia Twitter at Kisi FM at Kisi_FM na semelia Instagram cheze mbali egesero gosoli na bagosolia kegocha asijideka ange sato chirebosyo sabanga to chiandale wekirabo nongo kore ya ile chinguru mono asa magazeti yeli tukolia rero genda gatagara enkayimo gusikisi FM elinde ogendere kwemanya ayo narairo borito asa magazeti aseri tukolia rero ayo narairo borito asa magazeti aseri tukoria rero Kisi FM 94.1 enka yomugusi bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igo fan page ya Facebook ase Kisi FM 94.1 ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyege yo ngamo ne chinyangi